Yan san lakar entos Wirga Yaji, singgih ulun mriki. Nika sampun, Ratu. Mangkin titiang tan mapisalah ring kayun Palungguh Cokor I Déwa kadi asapunika. Duaning kadi sapunika ring parumané Bapa. Mangkin sampun napi kayun Ratu. Lan nika sané tunasang titiang. Ning mangkin yang orang gelah lakar nglimurang kayun gelah, gelah kuah. Palungguh Cokor I Déwa mapikayun jagi mapikat. Wih, patut pisan ya sapunika. Maka sida rena kayun Palungguh Ratu tan sungsut kadi mangkin. Nggih. Apa gumantiné apa luas mapikat? Nggih. Dinané mangkin. Nah, sudah becik boleh titiang malila cita ngiring linggih Ratu. Nggih, titiang jadi ngéten kapan? Apa ja panak sekali? Bunga. Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, berasang kayuné sampunang sapunika. Swabawan Palungguh Ratu. Niki sampun sregep sami. Oh, misi kedis. Nggih, anggén mapikat. Ya, nyak mamunyi kedisé kan teka kedisé. Kebanyakan kemadik suéca mriki. Nggih. Betul. Inggih, Tu. Nggih, nggih. Terus, terus. Inggih, iya, nggih. Ya, nggih. Tapi lho, nggih, nggih, sedang membuah. Wih, lah, sinaliu kedis itu. Janten sampun, Tu. Itu mungkin pikaté. Jadi gini, mangkin sampun apian. Gantungan nih. Kendal di air mah. Nggih. Apa tadi? Cang. Ya, kamu segan ngeraos. Wau tan wénten baosan tali. Ah, ada. Kendal sing. Niki ngaling-ngalingan tali ring tengah tali. Sing ketuaan tali ini sing. Nggih. Bulan nang akah napi yo kamiang yo niko. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Jangan lagi ngaling-ngalingan tali ampun. Wah. Nggih, nggih. Tegolep, tegolep. Tekan ya, masih lem ya. Mangkin, mangkin dija genah tu. Gantung tinggal nggih. Oh, ini gantung dengan kayu tu, Bu. Nggih, nggih. Sampun, mangkin sampun napi niki antuk. Yang ini lantas sing ada nongos gitu. Nggih, terus sing ada pedes lah kan main. Nggih. Enjep lah. Kakek dong, enjep. Nah, ampun, cocok ora nulis timpale. Nyak betelak. Tabrak, mamunyi kedisé. Oh. Cang paling cekilang celotok. Cang segeli kurang cang lagi ketok. Kedis apa tu? Ah, kedis cucuk. Oh. Adi gitu kedis cucuk, nak kedis cuk, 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 cuk. Ah, ini oci itu kan gitu. Cang paling cekilang celotok, cang segeli kurang cang lagi ketok. Mana? Mana? Ini, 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 ini. Sedeng ngomong, tiang suba maan san, jani pang sing makelo di tegalé. Malu, malu, malu. Pedalem sang kedis ini, Lu. Oh, ya, jangan tuin kedis, tanin ragu, Mbok. Sinah ada nak ngelahang kéwala nang tegalan plektekang, Lu. Pedalem kedis, Lu. Mbok, sedeng Lu ngomong, kedisé melah saja. Jani kéné cara, Mbok. Mumpung sing ada anak, aba mulih kedisé. Tiang anak. Pedalem ya, Mbok, di buangané. Itu bersangka, Mbok, kan, Mbok, kan, mulih, ya, naik kali, Mbok. Lungsang warnan kedisé, Lu. Abang gagapan, bangi bapa. Sinah suba bapa demen mekuken kedis ini, Mbok. Nang larang kelakon sing ada metaku, gitu, Lu. Wah. Ada nak mapikat sinah. Ada nak ngelahang kedis ini. Di pradana teka nak ngelahang kedis ini, kudiang, Mbok, Lu. Rama, bos sing ada nyén. Tadi aku ada nak mapikat kéwala sing ada nyén. Oke, oke. Adi, ilang, Adi. Adi, Adi, ilang kedisé. Adi tali, tak tali, kan? Kan, kan gowané ilang pasti pelaiban kedis Garuda to. Apa? Nggih. Kedis Garuda macelep. Hah? Apa gak kita tali lah tu? Wah, pasti pun kedis Garuda. Yén kedis Garuda sing mungkin ngelesan tali. Hah? Hah? Bener. Pasti ada nak maling nih. Wah, pasti nih ngemaling sing jok. Hah? Yén jok kan sing dah ngemaling. Ada. Yén jok kan sing dah ngemaling, yén pasti kok nih ngemaling. Ya, sampun iki, nggih. Senang. Selekin, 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 umur. Tawang ini, Pak. Adi ada. Oh, kedis nih. Sing nang gelem nih. Adi gelem. Tunggu ngejar. Adi ngedor, nak kéngkén ngedor. Jero, ampunang Bapak, Jero. Kok tiang anak gelem niki? Ampunang Bapak. Gelem. Gelem. Jadi soléh tadi ini. Gelem. Lori, adi tuh malu ngejar. Adi malu ngejar. Tiang mati lo masih gelem ya, Jero. Ampunang Bapak, Jero. Oh, gelem nih? Nggih. Tiang udah, yuk. Oyong nengil, malu nengil. Dimas Ridho Riana. Oke. Wih, iya, dia motor ratu. Oke. Listo ayu tanpa tanding. Pas. Sudah mengalih. Ya, yang ada di Bobo. Cegek. Cegek. Pengadang nih. Langsing layar. Anis. Pas. Menurut iklan. Waduh, anak-anak anu iki sih gitu. Nggih. Lah digobok ke wala, dikasih sing luwih. Nggih. Prinsip jelékné tu. Nggih. Jegég saja. Ah. Wala sing mejit. Nggih, sing mejit. Udah macam-macam ngomong nah. Orang sing mejit. Tuh, ané dorin nang sing mejit. Dia orang sing mejit. Ah. Sira orang sing mejit. Sing mejit. Mejit. Dong sama. Wow. Jegég-jegég dadi maling. Apa kalian bilang? Oh, dadi maling tuh galak. Apa maling dia? Orang ulang kedis, apa nak ulang kedis kéné? Yang ada juga yang dia coba ketemu nih. Kalau mau cuma dewa, tidak punya yang kedis, Bé. Jadi dia nggak ngecek gitu, lén. Main aja gini. Main aja gini. Hah? Nah, coba gitu. Memancang jet. Nah. Ini sampel, sampel. Tantangan bola ati lén itu. Bola. Nih, kedapnya pas nih. Lihat nih, ceritanya bangun pas nih. Biasa. Karena memang luka kan biasa. Aduh. Oh iya, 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 iya. Woi, aduh. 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 Paman, paman. Ambil, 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 ambil. Angkat tadi kedis mangkok tepukin sebun nih. Tapi sayang bau sebun nih, Dori. Man nyelongket biji téh, Ci. Lanang-lanang. Paksi duéné sampun waliang titiang. Nika kalih tiang niki, Bapak. Udah, kali ini, udah, udah. Kali ini. Ngomong belang lagi. Final. Tali. Oh, tiang waliang, Jero. Ilune berdua tali puniki. Nggih, ada Mas Tali ini, Mas. Ada tali ini, Mas. Ini Bapak. Kalau mau mancing, Wah, teko inyan badan sih. Sing milu-milu yang kos, sing milu-milu yang kos. Aduh, kedis mau bulu gembrong. Yes, bulu gembrong. Lumayan, Bapak. Kayaknya kabarnya. Segar ya nih, segar asam uratnya sing kumat-kumat. Oh, ini menderita sakit asam urat. Ah, segar, segar. Ah. Dadi tolih Aji Mada. Menapa? Menolih lagi ke Mada. Adi tolih Aji Jin. Melengah. Ya cara mentas di alun-alun sing nawang lebah kelawan tegeh. Aduh. Oh, cek. Lawan. Lawan. Aeng saklek nih. Aja orang. Lawan. Sing iya. Kang tiang tua ya ketuan. Lukih. Kéné, Wo. Apa sing dadi, Wo? Wo. Kéngkén kabaré? Yén getar dong suba getar. Wo. Wo, wo. Demen cine cén juang bapa. Wo. Ih, saklek bangko. Nah, sing dadi, Wo. Jadi nak, nak. Pang, pang, lu yang nutur kén mekak. Mekak. Jatiné nyén gitu, Kak. Nén malu. Ah. Ci ngelah dadong dayan juang bapa. Kak, bapa, bapa, bapa. Pekak boyo, bapa boyo. Ibu. Yén suba bajang teruna maan matemu, sat tekén geginan, tekén gaé, cén saangé ané bakal alih, aba mulih ka pondok. Oh, saangé to? Né ané tetelu né, telung kelem né. Oh. Hah? Moni gedén-gedéné kéngkénan bapa nulungan, terjemahan kanek. Kan saang titiang. Tuh, tuh, tuh. Tuh, ngandék, ngandék, tuh. Perlu ngandék. Nyaluk, nyaluk, sangkal ada raos, sor singgih basa, ané cén patut soran, ané cén patut singgihan. Melajah bener idup di bumi. Woi, melajah, melajah. Hah? Apa? Sing nawang apa? Sampun pisan pampunan tiang inggih pisan. Sujatiné tan penan sajeng tiang. Tiang sing tatas kapining nak lanang-lanang untuk peluru. Oh, sing. Sekarang bagus sing kawan tiang akan jadi. Sing tatas akéh suba kéné to. Tiang aku sing nawang anaké néné, Pok. Yén alih benehné makangkung beneh. Nyén ukudan ia né uli dija ia pang beneh bin mani kuat saget ngidang nyambung bangsa witané ada gitu. Né jani tegarang bapa matakon, Pok. Inggih nawegang lingsir. Inggih titiang nunas sinampura. Geng purun titiang prasangga, raga grubug mikirin sajeroning mara ya. Nak masuaka madarsana adané ngraos. Sujatiné gumanti niki wénten titiang pacang purun mlegangan. Sida dados niki. Seniki engko deh. Niki gumanti paman tiang. Oh. Sang wau rauh iriki ring pondok titiang. Titiang boya wénten tios wantah Ki Dukuh Prana. Ki Dukuh Prana, men sareng kalih puniki. Puniki. Panak, panak. Nah, nah. Kok sing panak? Hah? Panak. Panak, panak, nah. Puniki sané lantangan malih indik wantah pianak titiang. Pun mawasta Luh Titiang. Punika ya ané malih indik. Luh Sekar punika inggih. Luh Sekar. Itu masih cekek madan kuda. Lah, gumanti jadiné lah. Nggih. Lah, gumanti pinaka putra gunung jagat mawit. Saking kauripan. Tegas sing lepas. Sugro. Gitu. Sugro. Dong sampun sesonan titiang saking kauripan nedunin titiang iriki ring padukuhan. Ampura, ampura titiang wau. Tunas matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Doning nembé gumanti Palungguh Cokor Déwa nedunin titiang iriki ring padukuhan. Minab Palungguh Cokor Déwa sampun kalintang lesu pisan. Yéning dados gumanti lungsur titiang kayun Palungguh Cokor Déwa. Ngiring sangsintang ring pondok titiang. Ring pondok ané mreraos. Mumpung médang Cokor Déwa rauh mriki, ngiring simpang dumun ring pondok titiang. Napi saménten Kori Déwa sané nuénang. Buat legan bapa kita masih lawan padéwékan Luh Pakarwa, gumanti suksma gelah. Pang gumanti prasida masih gelah. Nah, lawan sujatian kéngkén takjanan gelah. Nah, ini dinadi ketujuh. Nggih. Nggih. Sekarang ada tepuk tangan cara ngulah kedis di umum. Nah, kemarin semangat berarti sehat sareng sami nggih. Nggih, astungkara sehat. Nunas ica sareng sami. Harus kejengitan ragane. Pang nyak sehat tepuk tangan. Magenep kurenan tiang pas liwat tepuk tangan kan ku bungutne bujuh. Ya wah lah kurenan yang ibu-ibu jadi tepuk tiang pas sing cukup skincare limang kali gitu. Kurenan tiang pun aduh potongannya gede kulitnya selem. Ya naliang cara ulung di Belantih. Belum buku katih. Tiang ngaukin kurenan siapa asa jani, mah, mah. Gitu. Kurenan tiang itu si papah. Papah, papah topok. Tiang topok, uluk tiang murah dan. Bangkung tiang Dewi dan. Dongan adan bangkung kan kurenan. Kurenan tiang Nyoman Jepek dan. Ini kelahiran tahun 60, mula kita, halo bungut mau pepelan di topok adan. Kurenan tiang, pais nih kena mensakan wantil nih kena. Yen ada angin puting beliung, cek sing idang makeber kurenan. Saya berak-berak, bah gigis, ono keper ya kurenan tiang, lun. Oh. Mama, ben mani odalan di pura, Mak. Yen adi leh lakang adi, kulit selem bediknya ngangon keli, gitu. Jago apa muane ji keli, zaman pido keli ada nih. Jani skincare tadi. Keli jani. Kulit selem jangan keli, kengken jadi bedudo ulung di tepung ni tepung. Berjalan ke pura, pura joh. Weh, Mak, ke pura joh, abang ibune payung kena. Wah, ya kena sinar matahari. Pesu peluk. Cara jalan Dewa Ruci simpang siur pun ini. Meslet ada kena peluk, jak putih selem hilang. Mih, ni mara. Tetapi bunda mah ben mani kebaya mah harus berpikir kulit selem lebih kebayane halusan aku. Pasing lek atin papah. Papah artis Bali lah. Ajak kurenan beh terpaksa johin tiang besing gugu no. Ke pura biasanya bok mau pusungan tu bungut ni mau pusungan. Urin beneh-beneh iraga beli. Tiang sing bani sangat urin kurenan kan kerana gitu yang tiang bani tiang napa kidih ya dulu. Oh karena yo liang iraga liang. Urin mak mani kulit selem pilih ngangon kebaya, wah jang nyemak kebaya kuning aku. Berpikir ni jani ada bukan mewaliak sekan maruka di pura pokok urin ya kurenan kulit selem ngangon kebaya kuning yang gini no. Jak cara lele mau basuh kunyit tu. Iya. Nggih, ida dane sareng sami judul drama niki nuturang kurenan gelah. Makurenan timpal nuturang pangsa ke bungut di sini. Jadi bebenah-benah ngomong bisa pelih, kalingan pelih ngomong. Tapi nunas ica sareng sami dumadak kurenan tiang sehat. Walaupun gede gitu nak cintanya setengah mati gitu ya. Kita seorang suami mangkin nunas ica sareng sami. Wah. Sing mau balik, sing ada mai. Ya ada mai banding uturan sih gebuk bungut. Orang tiang pekidih mungkin. Kene mau kewah dadi pekidih. Sangat sing bani sing ngomong ampura sareng sami. Yen kurenan tiang musim cara jani ini penting ngajak kurenan lu. Tunas icang sareng sami, doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang laki-laki. Makanya jangan coba-coba berani kepada seorang istri. Di mana istri di seorang wanita dilecehkan terjadi kehancuran. Perang Mahabharata. Tobat. Drupadi lalung ino ke Dursasana. Sing telah-telah kaine Drupadi. Napi mawinan sing telah-telah? Karena Drupadi manglanan kain toko Nyoman. Oh, kone ada toko Nyoman kan tuh. Niku mawinan terjadi perang Mahabharata karena Drupadi lalu. Ramayana. Rahwana nyulik Sita. Adi Sita sulika. Karena Rahwana sing ngelah gaé lénan, bin. Yén ugan to kurenan tiangé, aduh bisa kurenan tiangé culuké Rahwana. Mau Mawinan doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang suami. Nunas ica sareng sami bapak-bapak sami. Mangkin sampunang abesik kali kurenan. Karena, bro, ini ngajain ngalih selingkuhan ya. Karena doa seorang istri kan 10 kali lipat. Ngelah kurenan besik 10 kali lipat, pang ngalih raga doa 110 ngalih kurenan. Yén mara besik ngelah kurenan is one. Yén ba dadua is two. Yén ba telu is three. Nah, makanya telu kali kurenan, ibu-ibu nyén ja kaukin istri nyak makipekan. Istriku kasar nyak makipekan berarti ini siap untuk dimadu. Harus mama, sayang, bu. Itu ceritané. Ini makelo deh waktunya pediksan nih. Iya kayak niki ada nggih. Yén mangkin drama nak melo kéné, yén pengeluk makenyak dek terus lawak kali nggih. Hubungi tiang www.topok.com.sugih.ngaligai. Pasti gua kedek yang makejangnya tang mayah nggih. Nggih. Dia ngajak ditimpal nyamur ini parakan di Pejarakan. Boleh. Eh, kurenan ciné cang ci ngorta. Hah? Tapi cang ci sing seluung cang nasib cang jani pada tumbén maresan tepuk cang. Temen lama cang dubi dan di SMA ketemu, ternyata ia punya rasa cinta kén cang. Wéh, gobo cara bikul buglik ya. Cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat, dan cicing merasa coklat. Ada. Cinta. Mandi de di warung ada coklat. Kenapa? Tai cicing gantung-gantung. Tuh, tawang ci. Nggih. Set. Apa, Jimat? Iya, surat. Surat apa? Cinta. Zaman now ci nganggon surat cinta. Jadi nak nganggon HP. Ci nawang ku temen cang itu kan sing ngaba HP, surat cang bang. Ini surat cinta. Surat cinta. Ah. Wih, sombong ci. Ah. Cang sing man surat cinta. Men? Cang dadi sayo di banjar. Ci noman. Ci noman, memang. Begitu? Ci Indonesia modern mau belanja memang ini. Begitu kikit. Rada wali. Menapa man ci? Surat pedagingan banten, Bang. Dah sing gaé bakat ci itu surat pedagingan banten gaé tepuk ci. Ya, misalkan surat cinta karena perasaan rasa seorang wanita dengan seorang cowok itulah yang akan berbunga-bunga dalam hal cinta. Ah, misi berbunga-bunga. Hah? Non beliang ci pas bunga kok itu. Cinta, coba Pak, beli uang bu surat cang. Jangan. Jero Indonesia cang. Ah, coba nih ngai pamit di ini langsung cang. Gitu. Ke Peken Gianyar. Gaé teman. Apa gaé nak? Sebagai warga yang baik, tak mengikuti apapun yang diperintahkan oleh Jero Indonesia. Nah, pertama kan surat cinta. Nah, surat pedagingan surat cang. Nah. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan Jero Indonesia cang icen. Cang temen cang SMA kemarin. Nah. Beli golek bagus koban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem. Maksud ci kéngkén? Hah? Kéngkén maksud ci? Eh, adi nak konang maksud? Cang surat cinta nih. Eh, cang maca surat pedagingan banten cang dadi sinoman Jero Indonesia ngicen. Apa hubungan cang maca surat cang nengeng matan ci? Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Doh, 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 doh. Beli golek manis kenyem beliné cara. Lunak kanto wali. Asam pahit. Jadi lunak kanto wali. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golek lemuh ukudan beliné cara. Sumati lindung jubel. Adi kemon. Cang maca surat cang, ci maca surat ini apa hubungannya? Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golek tekeh ukudan beliné cara. Ting jelepung katik sate. Hah? Ci mula bel adi jang mun surat cang apa ci kemo? Nyén ngapa? Coba ulang. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan cang mau baca surat cangé. Jadi apa ci? Jadi sinoman. Cang temen cang man. Hah? Beli golek bagus goban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem, oh. Adi bisa apa hubungannya surat cinta cang kuluk bang bungkem apa? Hubungannya, cara baca surat cangé. Enggak. Nggih, bok, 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 kéné, kéné carané nah. Pang sing ci liu nyemak gaé, ci kan ngelah lian ciné, cang dadi sinoman nah. Oh, gitu. Cang nyemak gaén ciné, ci maca surat cinta cang. Pinjam cang mau belanja ke peken. Satu gaé cang masih masalah, cang. Nah, gue kerja sama yang baik. Pang taén dadi kuluk lambung kem. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok bagus goban beliné sing cara kucit kuluk bang bungkem. Maksudnya ini tepuk tangan ini nih. Ah, kamu aja dua game mau maju. Nah, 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 jumunin, jumunin. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok manis kenyang beliné sing cara lunak kanto wali. Nah, tetap manis lah. Pasti nunggu ya. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok lumuh ukodan beliné sing cara sumati lindung jubel. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok tegeh ukodan beliné sing cara ding jelepung katik saté ada di sising. Ijo suratnya di sising. Ada di sising. Kanggo aja dua ge cang badilah lagi uluk-uluk. Oke, itu tuh. Biasanya lah ini kan profesor. Profesor. Cang proposal ada. Proposal. Deh, surat cinta cang ini sih dong biasaan gitu. Surat pedagingan banten. Surat, surat pedagingan. Kok. Ayo baca surat. Sing, tapi ci kasih nawang. Oh. Temen cang ini ketemu mara tuh kadang ci wajahnya tawang ci. Iya. Cantik. Cantik. Manis. Manis. Makenyem. Ih, kenyem nih temen cang. Yén makenyem cewek tuh pasti giginé nah. Pasti. Yén ada cewek gigi gingsul di kanan luung tuh. Yén ada nak lo gingsul nih di kanan, oh, itu seorang wanita penyayang akan anaknya. Tepuk tangan yang gingsul di kanan penyayang kata. Yén ada cewek gingsul di kiri, penyayang akan keluarganya. Oh. Yén ada cewek gingsul kanan, kiri, depan, belakang. Yang ada nak lo gingsulnya kanan, kiri, muka, belakang, desan juang. Again. Celuluk adalah. Ngaé-ngaé takon sini. Ada satu cewek dari celuluk. Pergi gitu kanan kiri. Tapi kan kéné, Bo. Again. Ini, man, tadi pentas drama gong. Oh. Sebenarnya ci nak viral, ci lemu di Bangli, tapi Bangli kaja kan di belakangnya A. A. Tapi itulah sebuah bahasa, oh, dengan perbedaan Bhinneka Tunggal Ika, jadi ada sebuah perbedaan. Benar. Cara nak di Bali kaja A, yang di Jawa O. Ya, di Bali A akhirannya. Di Jawa. Di Jawa O akhirannya. Contoh. Coba. Surabaya. Surabaya. O. Jawa. Arjuna. Arjuna. O. O. Bimasena. Bimasena. O. Jawa. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Adi menyanyi. Menyanyi tetap menyanyi. Saya benar. Eh? Ada di coaching orang menyanyi, orang. Ini kan tetap kan menyonyo, kan. Ini, Pak. Ya. Ilaku itu nih jadi. Memarakan dini. Dipejarakan. Aduh, malah itu nuapung. Hah? Demen matajeng. Aduh. Berjudi itu kesenangan. Oh. Apa bini itu dua puluh kalau kelem-keleman. Misalkan cokornya kayak yang jadi kena stroke. Bulan kena taji tuh. Memargi aja mau gereja, gereja. Oh. Tapi nak aku parekan sih, oh, tetap parekan sedado parek ngiring Ida Anaké Agung. Mesti adi goban cini kini nak kingkin untuk kini. Hah? Adi jelasan sebang cini. Stres, Jang. Adi stres. Coba cing nahan. Kéngkén. Buat lu bulan. Lu bulan. Sing taén icén nunas jinah Ida Dwagung. Ida Dwagung taén ngraos. Kéngkén. Oh, cia bulan. Bancang. Nunas jinah ci 3 juta. Begitu lu bulan sih. Lu bulan sing icén nunas jinah 9 juta. Oh, 9 juta. Bener. Deh. Oh. Kéné. Sing cini ngorta. Sing. Sing ngorta. Sing. Saget cini ngorta. Sing. Cang tara ya man ngorta. Aduh. Pang tawang ci, Bok. Nggih. Kuda Oh, bulan 3 juta. 3 juta. Yén 3 bulan? 9 juta. Amun to janji Ida Anaké Agung mapica kincang kayang jani sing ada coba to. Pang tawang ci. Ida Dwagung numpak sepéda, lampuné mati memeteng. Bes séda. Hah? Nyakitang weteng nén bes séda. Dwagung apa nuk sama itu? Boleh jangan aja. Aduh. Dwagung bes séda. Jangan ngomong. Aduh, jani kéngkén. Aduh, kéngkén jalan nih. Coba tinggal dia aja. Lah, parekan dadua sing ada menakul nih. I Topok ngajak dulu. Dija jelemané. Yan monto tegas urin ngumbah kordéné di gedongan jekayang ka jani sing ada. Nah, kalau ingetang, jani kelantik, kelintik, asal munyak enak, kemplung ke situ. Ijo Dwagung. Hah? Orang cek. Di gedongan nak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, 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 sing ada. Sing orang Ida Dwagung séda. Pasti atmané nih. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena wajang ngingetin. Cokorné kena taji itu. Dwagung. Atu bukati. Ati séda ratu nu bekel utang kén tiang. Atmané ka raja ngomong. Ingetang, ingetang séda kan, utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngepuakin nas, nah? Hah? Atmané ngepuakin nas? Hah? Gitu. Iya, iraga ngomong jak atma. Hah? Patuh cara Sang Sunan. Eh, kita atma. Nduk, kalang yén ada atma pang sing pang takut atmané kerasang munyi. Betul. Au. Woi! Masih siap-siap atmané. Yén kéné unduké kanti di dalam puri, aduh. Nu tetep bin pidan nu mitis mai ke manusia pada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing itu Awak, awak. Hei. Topok nas lengan cié. Naé, lo aluh benci ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajek to. Hei, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin. Ijo ciné ngaur to. Boleh tu. Woi. Aduh, udah kijang kita tu. Woi, nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matang gini. Yén ci sing bisa nanggung jawaban, bungut ciné, makiset bungut ciné ka gidat ciné, Wang. Woi, adi bani ci ngorang gelah ba séda kéngkén ulung né. Sira unika lagi séda. Nyaman ciné dong, Bapak. Ci beli, ci, naik, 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 Bapak, ci. Iki nah, tadi sing kan yang mangkin. Nah, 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 nah. Mau, I Tobong makengan. Kéngkén kang Aji? 9 juta. 9 juta. Kéngkén uluk nanti padi ci orang gelah maséda. Niki pang orang du. Ini orang. Dwagung séda nyukanan monteng. Ci ngelah koping, ngelah koping ci cang orang, Pok. Ida Dwagung numbas sepéda lampuné mati mameteng. Adi suba séda basang monteng ketang wéda ketang tau ling gudang lain, ci. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng pang ci nawang. Cang saget suba séda jungkanan weteng. Oh, kacang ini. Koping, koping. Oréng koping. Berarti mémén di tiangé, cang bapan di tiangé beli. Eh, beli. Mémén cangé bangsa Inggris. Oh. Bapan cangé bangsa Cina. Ala déné? Ini lekad panakné bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Kakak cang oréng kinci kok. Di dadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngurda, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Jadi ganti. Doang kan zaman sini orang pedéwékan sini. Aduh, nak kalau tekan di kadung biasa. Wéh, tapi lu. Ci jangan enak-enak ya. Ini orang gelah ning umah kordén, umah, umah, umah. Panting kordén ini. Panting, oh. Au. Au. Eh, baru uli Bangli, oh. Jak cara jelema uling Bangli, ci. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Obat. Ini ada. Oh. Kan utang aduh pidan, bayar aduh. Utang apa tak, Ci? 9 juta tuh. Wéh, Pok. Eh? Nah, inget-ingetan iban ciné. Dut. Di petang dina, ci ngotonin panak ciné, 10 juta ci nuang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke gelah dan 1 juta, bayar ulang 1 juta, baru nyang pas. Di petang dina, oh. Ulian icén dumun titiang jinah 9 juta. Ulian titiang jinah ratuné ben 1 juta. Wah, lengah. Kéné carané. Beda, beda, beda. Oh. Né besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. Oh, 7 juta. 9 juta, 10 juta. Né 10 juta pis né, pis né 10 juta. Ah, 10 juta. Oh, jadi uliang né, 1 juta. 1 juta uliang. Oh, uliang. Oh, punya pas né. Pas. Pas, pis 9 juta mai uli jak pas kéngkén. Oké, puniki Ratu. Oké. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicén di toko gaji per bulan 3 juta kali 3, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, paling bos ke toko mulia, kénten kan bener tuh. Bu, bu, bang, bu, né besik juta, 2 juta, 3 juta, 6, 7, 8, 9, 10, 10 juta. Jadi uliang pis gelah 1 juta. Iki uliang 1 juta. Oh, 1 juta. Kan benar 9 juta, bu, bu. Uliang 9 juta gitu. Oh, bu, bu, bu. Mai apa bisa diapa nu kemu? Oh, kemu, Bang, bisa demun. Lagi di tiang ijang 9 juta. Eh, tanya anggap di ampun, Bang, dumun tobok 9 juta. Né 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin uliang di tiang 1 juta. 1 juta. Ah, kenapa ningas? Adi bén apa ci kemu 1 juta? Mana lima tiang aja gini tuh. Berarti kan uliang kan 1 juta tuh. Mana pun uliang dia? Eh, ingasan. Nah, nah, ingasan, Bu, ingasan. Ingasan. Ci jak asal, asal bu ketemu, ci jak lu, cak geradak, gitu tuh. Kéwala ci sap. Ayo, Nabi, lu. Iya, onang belakang tajem. Betul. Onang tajem. Dinané jani, aduh, tajem di bencingah ramé, tajem terak. Jadi, jangan diadi. Ada diadi. Oh, nanggil, ya. Nah, diadi, diadi. Benar. Itu, alih diadi, ajak ya matajem. Benar. Oh, payasin yo. Nggih. Ini, ini, ini. Ini, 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 ini. Ini, ini. Begitu? Potongan nyaman ini. Yang potongan Palungguh Cokor Déwa rereh riki. Dan wénten nyaman pada tuh. Bangkiang rengkiang. Ajekan bondoné megah. Ajaka gondol megah. Ajaka gondol ayu. Saya mati tuh. Jan dija rerehan molih, ya nemu niki. Kenyem manis, bangkiang rengkiang, ajaka gondol ayu. Nih, Déwa Ratu, jak ida ayu pisan, Palungguh Cokor Déwa. Dah, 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 dah. Ngajum jani, dah. Dunia ngewaleh, jani ngajum. Pasti ada bagiannya. Inggih, tuh, inggih. Lagi apa nih? Lagi gini. Tapi mentu setia sangken ika sampun tuh. Lagi mana? Inggih. Panak miang niki napi tuh? Bismillah. Inggih, inggih, jati tuh, jati. Wéh, lu bunter. Inggih. Nyi dot ngelah pis. Inggih, titiang dot tuh. Yén nyi dot ngelah pis. Nah. Yén nyi dot ngelah pis, melajah ngigel. Hah? Melajah ngigel itu? Oh, yén berdua ngigel, dadi guru tari. Yén mau dadi guru tari, man mau cipis. Oh, kénten. Ya dados guru tari boleh jima. Ampun kénten. Oh, gumi Bali ini kalau tak ke dura negara kada naik ya. Turis-turisé mai ke Bali, apa kada nyalih, heh? Napi tuh rereh? Kesenian dan kebudayaan Bali. Saya wanti tuh, saya wanti. Seni tari, seni tabuh, seni kerawitan, seni drama. Oh, nyangan dini, oh dini, oh inane namanya. Ring Bali tuh. Ah? Inggih. Duh, duh, duh. Itu, itu, tuh. Wah. Duh, duh, oleh, oleh, oleh penabuh itu. Bu pangus, pangus. Pangus. Oh. Udangné nyetotang. Mapucuk bang. Ané saréné kenyir. Nggih, Déwa Ratu. Oh, ring amaran jani no. Saya wakil Ratu Agung Istri, titiang jak dot pisan tuh melajah ngigel. Dot melajah ngigel apa nih? Inggih. Yang sekali mangkin titiang nak ngeluh-ngeluh tuh. Apa? Punapi titiang melajah ngigel oleg tuh. Oleg? Nggih. Aduh. Nggih, ampun kénten oleg tuh, oleg, oleg. Napa? Oleg. Niki wau udah becik pisan, niki Ratu. Aduh, aduh, lo buta, petawang, petawang cara batu ditu, ya. Aduh, tiang truk tronton, tapi truk molen niki tiang, aduh. Bangkiang tiang sakit pisan, aduh, Agung Istri. Aduh, aduh, sing cocok ngigel oleg. Kan cocok ngigel oleg, kéné oleg-oleg, cara siap orang. Yan potongan puniki sakadi Palungguh Cokor Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, tuh. Ada nubuhan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oke, boleh. Manoka Jarwo né teka. Adi ulian manuk rawa, si Unyil teka. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil? Nggih. Main akan loh. Oh, nggih. Ya gaduh, pang anu kéné, pang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sing né. Apa? Broiler. Ya gaduh nak kéné. Wah. Masa seksi gelahé orang broiler? Oh. Orang ya? Oh, né sing broiler. Hah? Kenapa? Ampura du. Kedebong majemuk. Apa tuh? Moglong duit lemuk. Yé, Pak. Yé, né lén. Apa? Kedebong metektek. Apa tuh? Bang céléng, kerepot. Ci sing nawang. Ida yang sedang terkenal di, sedang viral di medsos. Ih, besok ida dané sareng sami lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Indonesia lagi. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, ci bé. Aku cainé cara gula. Cara gula. Dulu lagi, Bang. Hibur, Bang, Bang, senyumnya, Bang, ampunan. Wéh, ratu, cara jet siap memang meju bibir. Dok. Mama, ini. Nah, nah, ya, ya. Ini ke maluang, ke maluang jet nih. Ini ada yang baru. Nang enak, aman. Hibur, nah, hibur, hibur. Hibur, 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 hibur. Masih nguel deh, terus hibur dah sih. Agak sing cang lah panak. Ya, Ci. Tuni kesabaran. Lacur beli dadi taruna sing ngalah. Ya, cang lah kurenan kéné sing banyakan jumah ke sini. Liang si nasi. Sing? Men? Aduh, lah bahas lu. Beli nasi, orang beli nasi. Lanjutan aku. Kurenan cai gedénan kéné. Pané kéné men pasang yo né. Eh, ané di Malun ini cenik nih. Ya, kurenan cai 5 kilo, batné ané sama. Ini 5 kilo. Nika yang anu, yang ratang yang beg 5 kilo gedéné. Tuh, nak kéto urusan, pisaga ngelani. Oh, gitu? Oh, iya. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Reraman ati adot ngelah mantu sugih. Sing terima mantu tiwas cara beli. Oh, suba ning jani adi magedi. Tepang suba déwék beli menyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis di umah matingkat. Cara sesenggaké pancoran maladadan batu. Apa maan masih tres-tres, tres-tresané. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Ondén karuan adi lakar nemu bagia. Dapat suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah, pantes magoba aman adi pelekudus. Beli nu nyidang ngalih. wis kedeng-kedukin to. Ora nulungin to. Nulungin kén. Ora, re. Ra, ra, re, ra, ro, re. Te, ra, re, ra, ro, ra. Sentong sekop hemer, sentong sekop hemer. Kemudian to. Aduh, kang luluh. Lung, Lung, jang saget kang luluh. Bagong Putra, mangkin Arin sampun ketemu puniki, Du. Du, Du. Eh, nang sing masin. Oh, Arin gelahé cegek. Potongan melah. Nggih. Nggih. Ini selesai ajak ketajeng. Masih menang. Ganti. Potongan Arin, Du. Oh. Nggih. Acekel gunudrin, Du. Ganti pakaian itu. Oh. Wajah you can see. Yang mini-mini pang onyangan bobotohé. Nah, itu aduh, pasti menang. Adi, adi sayang Déwa, beli teka mai sang ada lén, mula lakar ngajak Déwa kemu ka bencingan matajeng. Sawiréh ditu di bencingan ada tajeng terak, tajeng ramé. Kan pandai ngalang kaset, mai Adi, wéh. Kan, Met, Met. Mangkin tiang tang ngiringang deh, Agung. Met, Met. Ada sétan, Du. Dadi mesti Déwa Prajani sing ngiringang kén Déwa. Ya, Agung. Wénten raos Ibu Agung. Tiang ring rahina mangkin kan dados kija-kija. Dadi, do ngrunguang raos Ibu Agung, Ibu Agung nak lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, tiang sing dadi. Ayo, Adi. Met, ya, Agung. Oke. Kan, Met, Met, tiang kan ngiringang. Yén ndak percaya, durus. Ngiring, ngiring, ngiring. Sampun punika, titiang jadi benar itu, Agung piatu. Ah, itu cocok. Seperti salah rasanya. Aduh, iwang-iwang, Ratu. Tapi sana donasinya. Asal aja apa saja. Karo pejalan si Unyil. Cening bagus. Nggih, titiang, Bu. Kita masih cening ayu, putran ibu sayang, atau bukan Déwa. Kemudian gerada, gerudung, buka kéné dicabut. Anak ada apa, aku sejak Niki, Bu. Iya, ati, tumbén jani ajak titiang ketajeng, jang nadak sara ipun renyang ngiringang titiang. Yén kénkén kadén ngono, Bu. Yén mangkin titiang ketajeng ten ngajak Yati, sing ngajak kalah titiang, Bu. Ya pasti kalah titiang, Bu. Ah, Ibu. Dadi, Bu. Kan Ibu ninggalin tiang ten dados kija-kija, ninggalin mangkin. Tiang kan ngiringang raos ipun, tiang ajak paksa, nah, dados jadi agung, Bu. Saja kéto Paman Toko. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, hah? Jangan lo lah bungut ini ibu, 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 ibu kan ibu laé. Wéh, yén cai dot ibu ke ibu laé, pidan di puri nek kadang iban gini. Sampun, Du, di tiang di puri lekad, Du. Puri apa? Puri Raharja, Du. Eh, kok kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang waké ngomong. Nggih. Bin mani yang ibu sedih. Eh! Ibu yang ibu, ibu nyangin, ibu nyangin dong yang ibu. Oh, yén yang ibu sih melinggih di. Hei! Toto. Ya, Du. Golek. Nyajang sanda di parekan, kénkén. Seledang suba adakan golek. Gelah, pang malinggih ditu di rong telu dadi yang ibu kéto. Welang purun kén ipun yang, ipun yang, welang purun kén. Ipun yang. Parekan sing bisa matur. Yén dinga kapining panjak-panjak gelah di jaba puri, ci kuda lekatin gelahé. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan dini di puri. Anutang ibané, sesana manut linggih, linggih manut sesana, kéto antesné cai matur. Kénkén cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat. Kénkén benehné cai ngraos ngajak nyamba braya, braya wargi dini di jaba puri. Pang sing sangkaning cai makadadua, rered puri baraké dini di puri pajarakan tawang. Pura Ratu. Nih, masih kéto. muah matajen. Yén sesai-sai buka kéné perlaksanan I Déwané, bin pidan I Déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bin besikné, yén ada panjak I Déwané nunas pamargi ngelah ya wicara di jaba puri, I Déwa dadi sang awrat. Ina ban I Déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak I Déwané. Yén kakéné Déwa sing nyak malajah maléwék, yén kakéné. Ul, ul, wé naon ibuné, ul, ul. Ini ibuné. Kaki ini ngomong. Oh, nggih, nggih, nggih. Makas kéné, Cune. Diolas pirengang baos ibuné. Da ja sesai-sai né. Acepok pinda gugu dik raos ibuné. Malajah I Déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buin lakar ngisiang gumi né mani puan. Nah, unteng baos ibuné né jani sing dadi. Apan ada suala patra. Paundukan panglaman. Né, pinaka arin I Déwané kalamar uli Puri Kauripan. Jadi kenapa lu? Wah, benar. Aduh. Aduh, masih ngangguang. Aduh, ngangguang. Ada ngangguang kéngkén putran gelah né. Iya, né. Macam rabi, aduh. Benar. Ah, sayang tuh pasti. Kéngkén. Nampah banjar ngundang céléng. Pabading. Pabading, pabading. Iya. Nampah céléng ngundang banjar. Aduh, maksudnya. Déwa suud malu matajen, da malu Déwa matajen. Sayagang malu nyén nawang bin mani atau bin puan rauh panglamaris, iraga suba sayaga ngambil. Nggih. Nggih, ya, sampun-sampun nika. Oh, iya, lu. Jani kéné, yang suud lah matajen mulai jani. Betul. Siapa yang wadah isuk kan mau ngoceh? Yang punya ngelebak. Ngelebak. Kurang anaknya. Dia. Yang tampak. Nggih. Anggén kailang asem, anggén komoh, anggén lawar plek. Nggih, sampun niki, Ari. Nggih. Apan suba kéto, mapayas, mayas, nggih. Déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh, nggih, masih topo? Aduh. Saya gaya-gaya. Udah suruh dia diri dulu. Saya diri dulu. Udah suruh diri. Nggih, boleh, boleh. Emang, Ida Dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Pang taén ngaé komoh. Komoh. Ya gaénang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangané pang nyilem di komoh. Yo, pinaka murah luwih. Lah, ya.